Aji Saturday morning 11 o'clock te ami khan para mutual funds la kotha kore. To aji bi enika ekta interesting mutual fund laga topic ani ase moi para. But before that, kun kun etu video live sabo sai ase aro kun kun etu recording sai ase, apuni khan etu topic mutual fund laga study to dusra manu khan log te punchibole lage aro apuni khan bi excited ase koile definitely like, comment bi kuribi aro share bi kuribi age te, so that dusra apuni khan laga family, friend circle te bi mutual fund laga knowledge pabole paribo. Aro aji to moi para solution oriented mutual fund, children's fund, etu laga topic ani ase. Moi la naam to Sheetal Gurung ase, moi debt free expert at Women on Wealth. Women on Wealth to ki ase koise koile, etu maiki khan la community ase, aro ami khan to financial education provide kore, financial advice nohoi. To yate ami khan para tips, advice, etu kinibi, etu kuribi, iman invest kuribi, enika nokoi. But ami khan para maiki khan ke kinika tahan nijor para knowledge build kuribo, education loi kena knowledge build kuribo, aru tahan nijor para decision making tahan para nijor kuribole paribo. Etu te ami khan para maiki khan ke support kore to gain knowledge. Knowledge para ki hoi, nijor para decision making power ahe aru confidence build hoi etu para. Nohole advice ekla di thakishe koile, ami khan dependent thake. To advisor para ki kobo, tai laga hi kotha huni thakibo. Aru etu te ki galti khan hoishe koile bi ami khan responsibility kini uthabole paribo, right? To etu karne aru dusra ke blame kuribole nohoi, ami khan laga hi knowledge nathaka para. So it's very easy otherwise advice loi kena blame kuribole to. But inia nokori kena nijor knowledge pura build kuribo, so that kitia hoile bi aji ekla nalage etu knowledge to ami khan kiman lifetime ami khan para poisa chulabo, etu karne lifetime knowledge karne ami khan para education le. School te jai kena education loa nishina, right? School te ami khan para kitia education loi, etu to ami khan lifetime ami khan literate hoishe. To kitia ami khan para text dikhibo, puribole paribo, bujibole paribo, because ami khan para education, school education loi kena ase. Similarly, financial education loishe koile lifetime karne ami khan para etu skill to build kore. To aji enika hi ami khan every Saturday mutual funds la kotha kuri ase. Many of you may not have been aware that ekta mutual fund laga category ase, which is purely around solutions. Bishi manu khan para, individuals khan para, nohole parents khan para, bacha khan la future bhabi kena tahan para investing bhabi, future te bacha laga shadi karne, nohole bi higher education inia karne. To enika hi mon te rakhi kena solution oriented te commonly duita long term solutions karne mutual funds la category ase, ekta retirement fund la bi ase, aro children's fund la bi ase. To aji la topic to ami khan para solution oriented mutual fund te children's fund laga kotha kuribo. So let's begin. Etu children's fund to mutual fund ekta ase. Ami khan bishi manu khan para bacha khan la naam te maybe savings account khan khulibo. Maiki bacha ase koile to, daughter ase koile ami khan para Sukanya Samriddhi bi young age para hi tahan karne khuli kena rakhi de, manu bishi para Sukanya Samriddhi, but etu tu khali maiki khan karne ase. To enika hi mutual fund la category te bi ekta solution tu bacha khan la future karne bhabi kena kuribole children's fund ekta ase. So if you did not know this, to etu bi chat, communicate kuri dibi that, oh, it's something new you have learned, right? The specific child related goal. So bhabibole lage that child related goal koile long term karne hi bhabi ase, tahan karne 5 years, 7 years, 10 years la piche te puisa lagibo koina aji la din para main para shuru kuribole laga bhabishe koile to etu ase. Okay. Aro manu khan para kile investing kuri kile mane puisa saving ekla kuri kena to bacha khan la future tak karne education laga cost to bishi hoi ase. Education inflation bishi ase. To etu karne etu ami khan para khali puisa olop olop save kurina to maybe punchibole naparibo. Etu karne ami khan para investing to choose kure. Mutual fund for children, solution oriented children's fund koile to etu apuni khan para moi la videos khan follow kuri ase koile, equity mutual fund la type ekta ase, debt mutual fund la bi ami khan recently bishi kotha kuri ase. To itu long term, itu children's fund, itu laga mix ekta ase. So you can sort of say that itu hybrid ekta fund ase. Itu te equity laga bi ase aru debt portfolio, debt bi mutual funds te itu rakhi kena itu ekta hybrid kind of a mutual fund. To itu purely equity bi nohoi, purely debt bi nohoi, itu sort of a mix, enika type laga combination banai kena children fund to etu ase. Now, because long term karne ase, ki ami khan para long term karne loi, itu la return to ami khan para long term te hi dikhibo. Itu matlab ami khan para invest kurishe koile, long term rakhishe koile hi gains to maximum thakibo, and which is why most children's fund te lock in period thake. To fund houses para koi at least 5 saal to puisa rakhibi, itu piche te ami apuni khan para bhal se growth to sabole paribo. Aru bacha khan bi etia chutu hi thakibo, to bacha khan la tahan kitia college punchibo, shadi kura time hobo, itu karne bhabishe, of course itu long term ase. To itu mon te rakhibole ase that enika funds te commonly 5 years nishina laga lock in period thake, which means that 5 years laga age te ami para puisa ulabole koshish kuri do, itu either naparibo, kile mane locked in ase, nohoile bi ekta penalty amount thakibo. So itu ami khan para mon te rakhibole ase that clearly ami khan para kitia goal bacha la future ase koile to lamba term laga investment bhabi ase. So which means ami khan para jani ase that joldi to puisa ulabole nohoi. Okay, so with all this awareness ami khan para ghushibole lage. To etia kotha kura nishina purpose children's fund la to bacha khan la future karne ase, itu karne ami khan para itu goal to clear thakishe koile, kitiaba manu khan para investing khan kura time te, sob para investing kuri ase, moi para bi investing kuribole lage, enika bhabi kena ghushi. But no, first ami khan para dusra manu para invest kuri ase, itu karne nohoi, but moi laga kunuba goals ase, itu punchibole karne hoina invest kure. To I think one of the benefits of psychological benefit children's fund laga ase, itu clearly itu la naam hi children's fund ase. To ami khan para jani ase that itu goal to bacha khan la future karne ase. To ami khan para itu fund te puisa dhali ase koile, iman to maybe ami khan para bich te ulabole karne temptation to nathakibo hobola, because we know itu goal laga naam hi children's fund ase, itu karne future karne ase. So that's another thing. And usually lock in period koa nishina 5 years, but itu 5 years laga piche te bacha khan chutu ase koile to, of course, ami khan para maybe 10 years bi rakhibole mon hobola, 15 years bi rakhibole mon hobola, right? To itu karne usually 5 years la lock in la piche te itu mature hoishe koile ami khan para itu ke extend kuribole bi option to ase. So that's another benefit that ami khan para naya naya nukhuli kena itu long term investing laga faida uthabole paribo. Okay. Another benefit I see is bacha khan la naam te, for example, Sukanya Samriddhi hi lobi. Etia currently 7.6% itu te interest rate ase. Manu khan para mutual funds kile opt kore, kile lobole interest thake, kile mane mutual funds te enika traditional investment para ulaishe koile olop bhal returns khan ami khan para expect kuribole pare. So etia Sukanya Samriddhi purely bacha khan karne ase, girl child karne ase, 7.6% ase, aru itu te aru recent times te ami khan para dikhishe that enika safe instruments laga percentage return bi komti komti hoi jai ase. To future te kinika hobo najane, but because mutual fund to equity exposure loi, to etu karne etu la growth potential bishi wala thake. So etu karne bi etu wala to bhal opportunity ekta thakibo. Aru moi para kotha kuri ahishe minimum lock in period laga. To lock in period te kitiaba to ami khan para puisa ulabole hi lage enia situation hoishe koile to sometimes ami khan para awareness rakhibo lage that penalty fee to kunuba para to up to 4% nishina bi charge kore. To apuni khan enika ekta goal karne mutual fund bisari ase koile definitely hudibi that by chance para ulabole puisa bich te hi ulabole kurishe koile tu kiman lagibo? So do ask that question. Now, taxes, ami khan para jani that kitia ami khan para investing kore, Investing matlab ami khan para capital kiman dhali etu te profit karne hi invest kore. Aru kiman profit pabo etu tu, etu investment income ase. Income te income tax tu thakibo. To similarly, yate bi income tax laga tu ki hisab kitab ase? Income tax tu katibo, ami la etu long term investing te. But another thing is that children's fund, mutual fund te dhalishe koile tu tax exemption te bi modot kore. To kunuba parents khan tax paying individuals ase koile apni khan para etu type laga mutual fund te tu dhalishe koile children's future karne dhalishe koile tu etu ami khan para section 80C tax saving kiba te saishe koile section 80C laga under te etu investment laga bi ami khan para tax saving te claim tu kuribole paribo. So to ki ki investment kuri ase children fund te etu la proof tu rakhina, receipt tu rakhina ami khan para submit kurile tax exemption pabo. To etu bi sai sabi apni khan, particularly etu type laga fund loishe koile hudibi, tax saving te bi etu para modot kore na nokore. Okay. Now, kun para, kun parents khan para children's fund te invest kore? Apni khan bacha khan la naam te any other fund bi lobole paribo. Pure equity fund bi lobole paribo, long term ase koile to. But provided apni khan understand kore tu ki ase, pros and cons, okay? And ami khan para many, many videos kuri kena ase yate. To kun para etu te invest kuribo lage? Number one, apni khan para bacha la future, bacha laga future bhabi na saving kuribole mon ase. Etu karne olop tax saving bi kuribole mon ase, investing to hoi ase, tax saving bi kuribole mon ase koile apni khan karne etu bhal thakibo. Aro bacha khan chutu ase koile to continue kuribole mon ase, enika investment bisari ase koile bi, because yate extension khan bi pare, to etu bi bhal thakibo apni khan karne. Plus etu tailor made bi hobole paribo. Apni khan olop risk bishi utha manu ase, risk olop kom lobole mon ase koile etu hisab te fund manager khan para etu equity and debt laga portfolio tu build kuribole paribo. So apni khan etu bi kotha kuribole paribo that risk kiman uthabole mon ase, aro apni khan laga kun para information di ase, tai para apni ke modot kuribole para hobo. Of course, etu ami khan para dusra long term bacha khan la naam te koina dusra long term investments khan ase koile etu te bi compare kuribi. For example, etia moi para Sukanya Samriddhi logot compare kurishe. Etu te Solution Oriented Children's Mutual Fund te kiman return di ase on an average, etu sai kena apni khan para pick kuribole paribo. Now another thing is that moi para etia internet te sa time te clearly Solution Oriented Children Mutual Fund kore kile mane dusra alag alag company para name, naam alag alag di, tahan sob para etia Kotak Children's Mutual Fund inia kurna nidi. To etu karne apni khan olop inquire kurishe koile bi olop you have to dig deeper and purely know that apni khan ki karne etu investing tu shuru kuri ase. So kunuba te tu children's fund inia kurna thake. For example, I'm looking at LIC Mutual Fund Children's Gift Fund. Inia kurna ekta naam ase, LIC laga fund. Aru etu long term wealth karne hi ase, right? So this one seems to be a children's fund, solution oriented children's fund. Etu moi etia sai ase. Aru tai laga return percentage tu dikhai ase about 8.7%. To Sukanya 7.6 etia di ase koile to 5 years te LIC laga children's gift fund etu tu 8.7. So we can see that 1% pra bhal ase the mutual fund category. To inia kurna ami khan ba, and anywhere, like I said, usually mutual fund ami khan ba kile loi, because traditional investments khan ba better growth opportunity dikhai. Another thing is that usually kitia mutual funds khan loi, itu laga benefit itu bi ase that ami khan ki information lage itu sob internet te ami khan ba sabole pare. To transparency bi ekta tai tahan la performance kinika jai ase, aro apni khan ba moi la videos khan sai ase koile to some extent etia I trust apni khan ba olop jai kena information internet te bisaribole para hoishe hobla. practice kuri kena ahishe koile. So etu bi ase, etu karne bi ami khan para mutual fund to opt kore. So these are some of the benefits aro goal oriented mutual fund that gives us enough exposure aro dusra traditional funds khan para olop better returns pabole laga potential ase. So moi etu hi couple of points simply apni khan karne ani bole mon thakishe aji. To I hope that aji laga video para apni khan para knowledge paishe and apni khan enough information loishe. Mutual fund lobole mon ase koina jai kena hudibole karne bi ki ki questions hudibole lage. So I trust that aji la video para apni khan ideas paishe. Aru questions khan ase koile definitely comment te likhibi. Bhal lagishe etu video, etu la information koile share kuribi, dusra khan tak bi knowledge tu pahunchibole paribo. Aru apni khan logot financial education lage aru apni khan logot contact kuribole mon ase koile etu video la description te moi para form tu dhali dina ase, etu form bhurai ase koile ami khan para apni khan ke contact kuribole paribo. So I look forward next time bi moi dusra topic ekta anibo, tate bi ahibi aru knowledge tu lobi, knowledge loi thakibi, and most importantly knowledge loi kena bohi nathakibi, further study kuribi, nohole bi action kinika lobo etu bhabibi, nohole knowledge loi kena bohishe tu nohobo. Okay, so thank you so much aji la video sa karne, solution oriented mutual fund, children's fund laga. Okay, take care and have a great weekend. Thank you so much.